Kuv yuav coj peb mus saib npus thij na, npus thij no nws muaj plaub hom tsib hom nkaus na. Lawv hais tias npus thij no nws kuj zoo kho kab mob COVID-19 thiab zoo kho kab mob siab mob ntsws thiab no yom, nws kuj zoo tshuaj ntau yam thiab. Ces kuv coj peb mus saib cov npus thij no seb nws muaj tsawg hom na yom. Tsob kuv tws ntawm no yog tsob npus thij liab na, tsob no yog tsob liab dua ntais na, npus thij ces tsob no tsob liab dua ntais tag nrho na. Tsob no mas nws liab ntshav ntshav na tsob no na. Cov kuv tso no plaub hom ntawm no ces nws muaj ib thij no nws muaj nws ib hom na. Ces tsob kuv tws thib ob ntawm no kuj yog tsob liab thiab, tiam sis mas nws liab daj ntuas, liab dawb muag daj ntuas na. Nws tsis liab li tsob kuv tws ua ntej na. Ces tsob thib peb ntawm no ces nws yog daj na, nws yog dawb daj na tsob no na, nws yog dawb daj. Tsob thib plaub ntawm no, ces tsob ntawm no mas nws dawb dawb lawm xwb os tsob no na. Nws muaj nws ib tsob os, tsis yog tias tib tsob na, plaub hom no nws muaj plaub tsob na. Ces tsob no mas yog dawb dawb lawm na. Cov qos ntoo ntawm no yog qos ntoo phaj, cov uas peb nyob rau teb chaws Nplog no peb cog muag rau Nyab Laj. Nyob rau ntawm peb zej peb zos peb thaj chaw ntawm no, ces qos ntoo tsuas ntug luaj li no xwb. Cov uas ntug loj tshaj no thiab ntug ntau tshaj no ces nws yeej muaj tsawg tsawg lawm. Peb cov qos ntoo ntawm no peb tsis tau rau tshuaj li, nws yeej tseem yog qos ntoo Nplog hais tias thaj mab xaj. Tsis paub rau lwm thaj chaw seb ua li qos ntoo nws ho ntug tshaj no los yog ho tsis npaum no kuj paub tsis tau. Peb thaj chaw ntawm no ces nws tsuas ntug luaj li no thiab zoo li no xwb. Hnub no peb tuaj tsuav qos ntoo. Cov qos ntoo ntawm no muab tsuav li no ziab plaub hnub tsib hnub rau hnub ntawd, hnub thib rau mas thiaj yuav qhuav tiag tiag. Thaum qhuav lawm ces thauj coj mus muag rau tom hoo nkas. 1 kis lus no tej lub sij hawm kuj nce tej lub sij hawm kuj nqis, 1 kis lus no yog 1800, 1900 ha 2000 ntawd nqis rov qab los. Nyob rau ntawm peb lub nroog ntawm no tseem tsis tau muag lab siab. Rau lwm thaj chaw mas kuj yuav muag rau siab zog lawm, tiam sis peb thaj chaw no Cov no yog cov tab tom ntaus nyiaj, yuav noj peb caug, ces tab tom ntaus nyiaj. Los tsiab peb caug txuas ncuav. Hnub no peb caug ces ib txwm txuas ncuav li no. Ub, poob ntau thooj kawg li. Zoo ib ntsis ncuav los nuv neb tom ne. Ub, tseem hluas thiab muaj tau tuav tiag tiag ob tug no.